Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Maramikanonja tatsika manafo naimanatra naimananga lazonangalefa kola edy io ra matetetry sinosy manatra magnaninga anoko malakilaky asboy sangisangy ratsy batao sérieux edy fa lefa sérieux koa zany azona crampe ia za mbal mbola le efaka marary nga sérieux koa zay sérieux moa zay iaky anazy ino raha matetetry anao zaro epaka raha ataonao iatsy vo malakilaky dany tsy bosy fane anao zaro nga andeha manafo Zokla! Zokla! zaro ialahy Zokla! Téléphone Zokla! Zavo Zora tsy manjava Zavo za téléphone-nako ngialasa manafo e io tsy nino raha volaninao pas sérieux azo take olo tsy za sy nefa neka nifagnanao fa lokatsika téléphone-nako ez téléphone Zavo etika o za andeha maravikinao lasa sitriko raha jiaby zegny andrako tsisy varina ndremina zokizoka ty tsisy ke anao mpitsezana ny mariny sangisangy lavy tsy ai edy marina tsy mariny asi menaky fa mariny za ialana za lo téléphone vita en couleur raha